Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Nyian ka Lahadi u sha unyiin ken shighe u Easter, ken inyom i C. Mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua nyian sha zwa u Reverend Father Godwin Alakali. Yô, se ker nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, iyange nyian u adua u sha unyiin u shighe u Easter u inyom i sha utar ne, ior adua i tsan ne Katoliko sha tar sha won cii ngu a mber iniongo u kuran ilev u dedoo. Shi iyange nyian, shi ior adua i tsan ne Katoliko ve er iniongo i myila u yilan ior ken tom u wasen u kuran man shi nengen sha ilev, u ka i yila er ka Vocations Sunday la. Myila ne ka u yilan mbafada, shin mba religious, mba nomso man mba kasev, shin ken u eren kwase je kpaa. Yesu iyol na ka u kuran ilev u dedoo ken Yohane ityough 10, ityough sha 11, ka wen a va a tom fada shin tar ne, shi a kaa a vese cii er se nengen ken a na, shi se zuan a agee ken a na ye. Se nen msen sha iyange nyian Aôndo a lumun yô, a wase mbaeren tom u kwaghaôndo mban cii sha mbahemenev sha u pasen Loho u Dedoo ne, shin ityombo sha er ve er tsembelee, se cii se va war sha iyange i masejime yô. Ka an nan lu or dedoo? Or dedoo ka or u nan eren akaa sha tindi, ka or u uma u nan lu wang, ka or u nan lu a eren a injaa, man shi mlu u nan kpaa a tese shi a lu wang sha ishigh ki Aôndo yô. Ka an nan lu or u kuran ilev? Or u kuran ilev ka or u ka nan nengen shi nan lu a ilev, shi nan kuran i, shi nan veren ishima sha mi, shin sha iyol yô. Ken kwaghôron wase u hiihii nyian, mkaanem ma Aôndo ma wase kwagh, a kaa a vese er, aluer se soo u lun mbakuran ilev mba dedoo yô, kpa se dondo sha Yesu. Shi se kpaa, shi se wa iyol u wan ishima ken atsan shin mbamtev mba sha ican, mba ilev shin ior ve na se yô. Ka kwagh u Paulu man shi Barnabas kpaa ve tese se ken kwaghôron wase u hiihii nyian je ne. Ken kwaghôron wase u sha uhar kpaa, wase kwagh er Yesu ka or u kuran ilev u dedoo u hemen iyongo na yô. Nahan se kpaa a gba pe se dondo sha Yesu, sha er ken tom u ilev mbu kuran ne, u za ior asev vea bee yô. Ivangeli yase kaa a vese er Yesu ka or u kuran ilev, man shi iyongo na ka i lu a ishima i wan, shi ka i dondon sha a na kpaa. Ka nyi kwagh se zua a mi ken iyongo i Yesu? Er se lu ôron kwagh er nyian ne, kwagh u hiihii se zua a mi ken iyongo i Yesu yô, iyongo ne nyi ongo imo i Yesu. Gba pe iyongo ye ungwan imo i mbakuran. Aluer ungwa imo i mbakuran yô, i fatyô u tsumen ga cii. Kwagh u sha uhar yô, gba pe iyongo ia dondon, iyongo shin ilev mbi a dondon. U kuran ilev hemen, iyongo ia dondo sha mi, pe i de nyôr, man ia tsume ga. Ka nyi i lu tom u or u kuran ilev u dedoo? Shin ka nyi akaa a se zua a mi sha mlu u or u kuran ilev u dedoo? Kwagh u hiihii yô, or u kuran ilev u dedoo ka a lu a iyongo sha ikev, shin ilev sha ikev, shi ka i na, a fa i, a fa i sha ati ati, ka a kura i kpaa. Ka nyi mbamzeyol se zua a mi sha kwagh u kuran ilev u dedoo? Mbakuran ilev ka ve ya ican, ve kar ken atsan kpishi, er Revelation ityough 9:19 a ôr nahan. Ken tar ne ka i soo kwagh ve ga. Mlu u uma ve kpaa a zua sha kwagh u tar ga. Ka i laha ve, ka ve ya ican, man shi tar kpaa u ta ve kera. Uma vev ka ve zua ior sha akaa ga. Shi kpishi ka i lam sha ve dang, er Paulu man Barnabas i yila ve ker Aeren a Mbaapostoli ityough 16 ve sha 25 nahan. Er Paulu man Barnabas nahan, ve kpaa ka i venda ve, mbakuran mba dedoo ka i venda ve, ken tom wase u mbafada shin u mba religious, kpa shi kpishi ka i venda se shin se er kwagh u dedoo shin se soo i er kwagh sha tindi yô. Anmgbianev, se wa ishima ken atsan shin ken ican yan shin u se lu kuran ilev ne, kpa sha er se da kera vihi ishima ga, kpa se sugh sha Aôndo yô. Shi kaa a vese ashighe kpishi, tar ka u sugh ve ga, ôr Aeren a Mbaapostoli ityough 16 ve sha 22. Kpa ka nyi inja mbakuran ilev mba dedoo vea zua a mi ne? Ku hiihii yô, Yesu iyol na a kaa a mbakuran ilev mba dedoo er, inja de tartor u Sha ka dyako ve, ken Yohane ityough 10 ve sha 28. Nahan a yila ve ker ati a mbaagbepe ve ya kwagh u dyako u uma u tsôron sha tartor yô. Revelation ityough 7 ve sha 7, ôr se kwagh ne gbar gbar. Man ka iyôngo i mimi, man ka mba ve lu sha tindi u Ter, shi ka mba ve ya kwagh u dyako u Ter yô. Kwagh u sha uhar u mbakuran ilev mba dedoo vea zua a mi yô, vea tim ga cii. Kwagh u sha utar, or môm nana fatyô u ngohol ve sha ikyev i Aôndo ga. Kwagh u sha unyiin, vea ya kwaghyan sha tebul ve Aôndo sha tartor u Sha. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ka nyi kwagh i gba pe se er, as mbakuran ilev mba dedoo, shin mbafada, shin u bishop, shin u diakon, shin u kaki, shin u church leaders, shin mbahemenev mba laity council, shin mba CWO mbahemenev, shin mba youth, u choir masters, mbahemen sha agbar kposo kposo la. Se cii se mba mbakuran ilev. Mtampin wam yô, u ngu orkuran ilev u dedoo, er Ter u a ôr se nahan je kpa. Hen ya wou la, u nenge sha ior mba ve we sha iker tsembelee, u due u tamen hen ya, we ne ior nena? We ngô, we ne mbayev nena? We anmgbian u vesen, we ne mbakiriki nena? We orhemen tar wase, shin u president, shin governor, shin u chairman, shin u House of Reps, man u senators, mbala cii, ka nena se lu a ne ior mba i wese se ikyev ve? Shin we u lu ortesen cica, ken imakande i cuku shin i vesen? Shin we u lu kwase kasua shin orkasua? Ka nyi u lu eren u tesen we ngu orkuran ilev u dedoo? Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, a gba pe se dondo nen sha Yesu Kristu, we u lu orkuran ilev u dedoo, we va shi a va ya ican, shi a gema uma na cii a wa sha ci u iyôngo la. Anmgbian wam, u ngu orkuran ilev u dedoo la, shin u ngu iyôngo i dedoo la? We u van adua, u dondon sha mbakuran ilev mba dedoo mban kpa, u ungwan mkaanem ma i pase ne kpa, we wanye hen ya, u lam mbamaren icivir kpa, we kwase u ne nom icivir kpa, we nom u ne kwase wou icivir kpa, u ungwa mbafada, u ungwa ukaki, u ungwa church leaders a, u ungwa mbahemenev mba church a, we u van adua, shin hanma pe u lu cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se er nen msen sha Aôndo u gema asema ase. Se er nen msen sha Aôndo a na se mbakuran ilev mba dedoo, a na se mbahenen mba dedoo, a na se mbalun, mbapasen Loho u Aôndo sha mimi. Se er msen sha ci u iyôngo i dedoo, er mbahenen mba Yesu nahan. Se er msen sha ci u tar wase u doo. Se er msen sha ci u tom fada man tom u mbawasen u eren tom ken kwaghaôndo cii, mba sister shin u brother. Se er msen sha ci u ityombo i er ivaa, sha er ityombo i mimi, sha u mbayev vev kpa vea due shi ve lu mimi yô. Aôndo u hemban agee u rumun yô, a na se kwaghfan man shi gracia na, sha se za hemen u rumun a iyol hiden ijime, u dondon sha Yesu Kristu, un shon u a lu orkuran ilev u dedoo ne yô. Aôndo a haa iveren sha mkaanem man ken asema ase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka loho u dedoo se ungwa sha zwa u Reverend Father Godwin Alakali je ne, ne lu ungwan vese Lahadi u sha, nahan yô, Lahadi a doo.